Ao n te tairiki aei ti nang manga maroro iaon kanganga aika ti bo ma ngaai. Ngkana ti karaoa n tara te tamnei anne, e aranaki bwa aikanne bwa te naan dominoes. Dominoes. Kanga te naan bwai n takakaro, ma kanga ti aki nang nonoria iaon abara ae e nang mwaiti riki i tinaniku. Bwa aikai bon iai bukina ma ngkana ko bane ni katei n te rain, ao a bon teina n aki kona ni bwaka. Ma ngkana ko a tibwa kabwaka are te kabanea raoi mai buki, ko kabwaka nakon are mai moa, ao e a boni bwaka naba n iria ni karokoa are te moan. Ao ai anne ngkanne naba bukin ara maroro n te tai aei. Ti na boboto ara maroro iaon. Ea. Ti a karaoa n tara te tamnei anne. Te tamnei aio e bon kaota aron te naan top 10 man aban te Betebeke nako, ake a reke i aan te aoraki ae te obese. Ao ngkana ti karaoa n taraia, ao ngaira naba abara Kiribati, e reke naba i aan te top 10, ma ti reke i aan te kawaniman ke. Te aoraki aio e bon bane n reke iroura ngaira ikai ni kabane. Tiaki ti irouia kaara, ikawai, ma ngaia e reke naba irouia ataei, te naan roro n rikirake. Ti na kaokira rikaaki nakon ara moan tairiki te maroro iaon ana babaire te Atua, ana bwaintangira are e a tia ni katauraoia nakoira man moan karikan bwaai,